Tamong lam acara nyoe, seubakong peulaén toh eunteuk lôn peubrok sinyoe, lôn peugét sijih, lôn peugét sijih, lôn peubrok sinyoe eunteuk desya lôn ngon ureuëng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah. Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak sulok, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureuëng pakat. Cut. Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan nyoe Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé Cut trôn rot nyan, Cut ka Cut tinggai ata nyan Cut sigoe teuk Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalahnya ka maté, meukeubeuet adoe ih. Kan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah jinoe terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, teulaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, metik, metik. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar trôn keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue, bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon, bang, adé. Malaikat mantong nyang ék-ék trôn rot nan, ék-ék trôn rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Oh. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureuëng lagée nyoe taat, oh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon acut, oh, teungoh sujud. Baru lagée nyan cit lôn kuék baroe kon teungoh sujud cit lôn trôn baroe pih teungoh sujud cit, kemudian ék sijih baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat yang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua yang na di alam malakut, kagum bak ureuëng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba jalan, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Trép tampuk. Engkai piôh lé peue-peue ikot. Engkai baca aju rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hamba-Ku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubite lé malaikat, lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak tuan ban bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensolatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." Luar biasa Jibril. Tapi Muhammad, geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keu jih tukang protes Allah teungoh di akhirat. Protes bagaimana Jibril? Nanti di akhirat Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi. Jadi abang dua ban bandum singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusak. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe, bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe keu mereka. Oh, kon lega Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah adres? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe, bang. Ismail bin Samsul gulubub ikheun dada. Inan keu lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh, bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum, bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keuadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe, bang, tateupeue desya tanyoe, bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keu tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe lam até cit kana hana seulamat, droeneuh jiôh hana seulamat, droeneuh seumayang hana, puasa le tatinggai, ya Allah kuat. Ék seulamat kadang, oh, ék seulamat kadang, oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keu nyan. Ngapeue seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul nyang tapakék kakak akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah di teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap keu malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron bloh céng blah neuen jak bak tanoh. Malaikat kheun le that cut. Kon nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Maka ki meudesya ngon soe peubuet desya deh. Sidroe. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah. Hana geutron acut di ateueh céng. Dong dong nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut tron ju cut, mantong ramé antri likot eh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." Mangon peue cit ka keuneuk tamong? Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah, tak pernah lôn duek bak warong, hantom lôn duek keungkeun keu gob, hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai, hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri, masoe jak trok, toe jak meuroh bak teungoh laôt. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku. Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, timang peue lam kon ka lheueh hau. Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe, ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen. Mulai ditimbang, di thon blah wie jak bak tanoh. Dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk, oh." Ka meututoe ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba Lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat Lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, pakri tabaca kitab." Kemudian nyang keudua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak Ulôn kareuna Lôn jok mata keu gata. Rot tok, kareuna gata meumandang cakrawala nyang luas nyan ciptaan daripada Lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Kareuna na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalek arah. Zabaniyah, na lôn tuan ya Allah, cok nyoe, hila lam nuraka. Meunyoe trok bak Zabaniyah, pane lom geumat bak jaroe lé nyan, geutarék, dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe, paih lagée nyoe tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Ipeuteun siblah ngon tumét, ai tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka, geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bèk lam nuraka." "Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga?" "Jeuet, ya Allah." "Zabaniyah?" "Na lôn tuan, ya Allah." "Peuleueh." Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniyah, lagée aneuëk beudé acut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah, bang, tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe. Meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah, Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri Maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe, bang, geuh nyoe kakak abon tuan bandum, ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe, bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan ridha itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe reda. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe reda Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan, lheueh tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan lheueh ho. Lheueh leuhô jak keureuja lom woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridhaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok. Haba gasai lagée nyoe lakée meuáh, beungéh-beungéh ka nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé ridha Allah, apalagi nyang hana seumayang. Muphom, ah? Keu nyan. Nyan jih. Bék tabalek. Bék tabalek jih. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang tan gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang tu hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tong gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyan untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di baroh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén, Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Hana seumayang, na isa tajak rumoh jih, hana seumayang, jijik tanyoe. Oh, dibaneng nyan. Aséng dong. Kon lagée nyan jih. Ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak droe ban bandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teuh nan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nam boh sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaan-Nya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang teuk teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bék tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Na inoe ah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh bang. Pat na masak drien gob tajak meurawon ban saboh alam tapuwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahu, kadang cit bak nyang cahu nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang bék bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang nyang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau ulôn tajok barang nyang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ani mak meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagèe nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntèe ka lheueh kucah dalam hari nyan. Ai, dibubrang nyan. Bèk lé nyoe. Bèk. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bèk meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paki keu jeuet ancu that. Ka jeuet piôh, ha. Dah lah ya, kan? Ingat bang, Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe, bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Tuh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakèe meu'ah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulèe bagi sidroe ureueng inong. Ujoe peurati. Buka ulèe bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudè, tanyoe hana meutôb ulèe. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôb ulèe awak nyoe lagèe-lagèe malam nyoe joko kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak, ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Singoh beungoh lagèe nini pelet loi luwa. Meugeureupeuek. Ka jeuet ka sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha, makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulèe lagak oke lah tapeugah nyoe lagèe jumpung padi. Boh gutèe lagèe boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôb ulèe banyoe, ha. Tôb. Alah lôn Teungku dak kubuka dak ulèe soe arok lôn keu lôn Teungku, lôn ka tuha Teungku, ôk ka abéh putéh dak kubuka dak Teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulèe, beusilai-layeue kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geuh nyan ji. Oh, oh. Jih na ram 4, na ram 6, na ram 8, na ram 12. Jangan tipe-tipe, ah. Tôb ulèe awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Digohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watèe nyang geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagèe nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe na sidroe ureueng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, culok lom, gét lom, culok lom, gét lom, culok lom, gét lom, culok lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watèe nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Nyoe, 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 geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi nyang paleng terakhir maté malaikat Izrail nyang mat maté. Óh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté, na lôn tuan ya Allah, maté. Maté, maté kah maté? Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sabab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilôn kureueng muphom lôn ah. Carông awak nyoe. Banci keu banci. Nyang keu, maka di akhirat singoh hana lé maté-maté. Sabab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeueb hana putôh-putôh, neupeumati droe ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Makanya hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan singoh hana maté-maté tanyoe. Teun lé teubiet lé koh lé, teubiet lé koh lé, teubiet. Tanyoe kalon dong au. Au lagée nyan, au. Lagée nyan dong nyoe. Hana peue lakée maté meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka singoh geuh nyoe bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ah, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka ma. Icok lé mi lé tikoh hapa lé dipéh ciek diteubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek i likot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keu lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lako tanyoe peugah bak nyang keu lagée nyan tanyoe singoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana maté-maté. Hana lé maté lam nuraka sabab maté kama. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culub di. Krik di culub di, culub di, krik di culub di, krik di, krik di culub di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak dan ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian azeueb, Nuk, nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran azeueb bagi sidroe ureueng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah merasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang, oh, Teungku Su'uem, ina Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, macik, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôp ulée awak nyoe. Hana meutôp ulée, Teungku, kulét umpang beuék ateueh nyan. Tôp, nyang nyan tôp. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet, bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Le desya murtad jih ju. Toh, tinggai sumayang, bang. Tanyoe nyang tinggai sumayang merasa tak pernah melakukan dosa. Biasa tanyoe deh. Padahai ureueng tinggai sumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, na lôn tuan Jibril, beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureueng nyang hana sumayang, Muhammad. Ureueng nyang hana sumayang, Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureueng hana sumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana seumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhée droe, 3000. Meunyoe mandum hana seumayang, meuribée-ribée. Nyan laknat geupeutron. Geuh nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang, dek. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat, dek, oh abang, beuingat, dek. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang, paksa droe seumayang. Bék gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, tanyoe ureuëng meunumpang nan, ureuëng meunumpang beuna nyang kong gura buet na. Angkeu rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi teungku pingkui-pingkui dong ilée dandang. Asai kane dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukambing hitam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peubiet-ubiet desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupak yah. Meusti gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ipeumanoe di ateueh, ilée ie keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang, saboh watée, bang, tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, kon watée dipajoh makanan, Muhammad, makanan dilaknat, ya Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, peundengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su manok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ie, ie pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh peundapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe, bang, fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe, bang, na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe, abang lôn dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyan meunyoe sakét lagée nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, ditaanjurkan dalam syariat tanyoe, bang, untuk tatanyong keuadaan yahwa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat that ka, alhamdulillah. Le kuwoe di Banda nyoe nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagée nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kadang meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh, na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yôk bantai kon nyan dong nyan, oh, cit. Bék tajak jieb kupi Prima rumoh gob, ha. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Pertama, trok tanyoe keunan niet até tajak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Yang kedua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét, takalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watée trok tanyoe, mangat até watée trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagée nyoe adék lôn tuan bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagée nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bék preh kupi. Culok péng yub bantai beurangkat tanyoe. Bék nyek-nyek lé nan. Geuhnyan jih. Nyang keulhée, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bék peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watée rasa putôh nyawöng lôn. Oh, sakét, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek eh nyan cut, nyang keu lagée nyan cut, lhée malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bék lagée nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah ma lam kawan na. Hana harapan doh, hana harapan. Matai ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagée nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribée, lhée buleuen na pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagée nyoe, bék lé jak. Bék lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Ya, ya, ya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, teuh ék watée, ha, kon teuh budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cik jih uroe nyan cut, imé u banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut, hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét na mantong na pruet cut. Nyan cik nyan uroe nyan na meunyoe meutuka pruet, ho cik, ha. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah, aséng dai cut. Kon oh, ikah bakah peugah, oh, geuh hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagée lôn, meunyoe kurasa lagée, ka rasa lagée lôn, hana ék ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagée cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagée nyoe, lagée nyoe, nyoe glah ho lagée nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blah nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, bak ro leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagée nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut. Tapreh-preh na maté nyoe. Nyek-nyek dak cut. Beusaba ai. Kon saba, kon saba, kon beulah, nyoe ka treb that kutanggong, ka treb that kutanggong. Tanyoe lagée nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu iéleumé bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét na. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Ya, saya kata na. Peue sakét, ka treb sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom treb dah kon peulaén dah. Ka treb Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa kiban keuadaan, ka habéh dukon, ka habéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Habéh tanoh nyang lampôh ka tandéh ka. Ngi tanyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagée nyoe. Sama lagée tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuëk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Sayang. Kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuk, na ureueng tanyong, kiban ka na raseuki? Gohlom, teungoh tameu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat-ubat gohlom. Gohlom geujok lom raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép pèe nyoe, jép pèe jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon nyang ka laén na. Dak na dak lakoe dan ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureueng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana takjan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gét-gét tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watèe tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meridai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keudong pot-pot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, hana ngon peue kumubat lé, pakon keu ujeuen cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayok, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét, peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét, ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng Tuhan nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét tanyoe cut, makin le desya tanyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak-bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak cut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Mapajan ku kalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe tapi tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makajih sakét pruet cut, cut na. Maka redha dong. Lagèe nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutôp ngon duro mantong amphon desya, tapi bèk teumeunak. Tanyoe wajéb meuubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kait tameuubat ban saboh alam maka. Tanyoe meuubat-meuubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Makajih tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri. Apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Lagèe nyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watèe nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bèk brat that tanyoe di akhirat. Lagèe nyoe keuh watèe sakét. Makajih watèe sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watèe teungoh brat sakét tanyoe, ha? Apa inong babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, teungku paki, teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Oh, amphon desya lôn, ya Allah. Pèe kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah. Nyan tong ji. Nyan tong apa? Lakèe-lakèe amphon tong. Daripada meuarang-arang lagèe su antu daèk. Ui, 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 ui. Daripada lagèe nyan, hana meupeue. Amphon desya lôn. Amphon desya lôn, ya Allah. Amphon desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureueng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureueng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureueng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilap sakét tanyoe teungoh malam. Aneuk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe diuseuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe. Tapicét tilam tanyoe. Talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan-nyan jih. Bèk tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, peue tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meu'ah bang, lakée meu'ah bak ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bèk sundek-sundek. Bèk bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu beuamphon desya lé Allah Taala, peue tadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. Kamoe inong nyoe, kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci mah tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bèk sundek jih. Saba-saba anda sakét na. Allah Tuhanku, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril." "Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureueng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bèk bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureueng nyang seumayang." Pakon? Keutika ureueng hana seumayang dipeukubu inan, watèe geuadeueb lé Allah Taala, bak watèe nyan ureueng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureueng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôk teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulèe luwah doh, ha, biôk untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugèt nyoe nyan ju. Nyang khusos keu ureueng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh, ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh, ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureueng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureueng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk. Tuléh dari seumén. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureueng nyang hana seumayang. Kadang ureueng sadar ngon pamflet, oh, sadar ureueng. Sebab ureueng sadar hana teuntèe jih. Hana meucéh dari ceuramah, kadang ngon baca pamflet, oh, sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh, hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimeuwayang ngon lakoe i. Ayah i. Tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng dong ika, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka teuh hantom lôn kalon sujud meusigoe. Blah toh tanyoe singoh blah wie. Mangat teuntèe singoh ukuh-ukuh bak neuen mina, entang uboe triang tanyoe. Inong tanyoe bisa marit ngon lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan singoh itanom di awak, ngon lakèe meu'ah bak tanyoe lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak singoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malèe lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe, ha? Bèk ureueng laén, aneuk tanyoe gri bulèe jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon i, imu ayah ngon aneuk tanyoe. Hana peugah siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikheun ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureueng. Han geubi peukubu. Ureueng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureueng nyang hana seumayang. Nyang seumayang, ha. Cayée gak gara-gara jih. Makanya abang-abang lôn nyang hana seumayang, bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watée diazab kamoe-kamoe keunong singoh. Kon awak nyoe tong. Makanya adik-adik lôn nyang seumayang pakat, bang, bang, nyang seumayang, bang, seumayang, bang. Mapu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah, bang. Oh, hancô lôn singoh gara-gara bang. Maka ka hancô ka, lôn hana seumayang, lôn tong geuazab lé Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi, bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah, bang. Takot lôn awai lôn singoh dudoe bang, ipula ma bang binéh lôn cayée lôn. Seumayang, bang. Seumayang. Ayo. Seumayang, ah, seumayang, ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagée nyan cit. Peureulée seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tatamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe, neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe inan. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut tau. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap. Mengucap tangkurak kah deungon kumeuapai? Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beurade dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beurade dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak meuupat bagi teungku, meuupat-meuupat ju. Seumayang bék tinggai. Majeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Iya, nyan ji. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapuplueng kaméng goe lam tamah, ha. Kaméng meudua tanyoe, tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia keurak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Hai meunyoe lagée nyoe pancuri rasa lôn, oh roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udeb lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, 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 oh saleh bang. Pancuri saleh nyang keu bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pée keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watée nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bèk ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam, po balek lam teuk bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilée, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, ha, balek lam. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lam. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gét dah daripada kah, ha? Kheun keu gob na seumayang hana? Ah, dong kurak kah, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udeb mah beurade, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bèk tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu lé tanyoe, iseu op. Hana iseu lé, iseu op. Wa'fu anna je. Geuh nyan. Dah ya? Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab Muhammadun Nabi, amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagée tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Ha, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan ji. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimin.